أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб дарсида байбихьун букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицине. Гьеб хӀадисалда жанибги абулеб букӀана Бичасул аварагас: «اتق الله حيثما كنت», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, нуж кир ругониги, кинаб ахӀвал-хӀалда ругониги. Жибго такъва абураб жо, Аллагьасукьа хӀинкъи, гьеб буго рагӀаби къокъал, жиндир лафзги къокъаб, амма жинца жанибе кинабго лъикӀабщинаб жо жанибе бачунеб. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас мун гьелдаса рикӀкӀалъе, дуца гьеб жо гьабугейилан абун нагью гьабураб жо дуца тейги, гьединго Аллагьасул нилъеде амру гьабураб, дуца гьаб пуланаб пиша гьабе, гьеле гьеб жо гьабиги. ГӀали асхӀабасде, радияллагьу гӀангьу, гьикъараб мехалъ такъваялъул хӀакъалъулъ, Аллагьасукьа хӀинкъи хӀакъикъияб щиб жойилан кколеб? ГӀали асхӀабас абула, гьеб жо буго ТӀадегӀанав Аллагьасукьа мун хӀинкъи, дуца гӀамалги гьаби, духъе рещтӀараб Къуръаналда рекъон. Гьединго Аллагьас дуе кьураб дагьаб боцӀи-мал дагьей гьабун мунги чӀе, гьединго ахир къиямасеб къоялъе хӀадуриги. Цо-цо Аллагьлъиялде рахарал гӀарифунас абула жедерго шайхасде жедие васият гьабейила. Гьанже гьав шайхас васият гьабула: «Дица нужее васият гьабула халкъу гӀаламалъулго бетӀергьанас аввалуназеги ахируназеги гьабураб васият, ай цере аразеги хадур рачӀунезеги». Хадуб цӀалула Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله». ТӀадегӀанав Аллагьас аяталда жаниб абулеб буго, нижеца васият гьабуна гьел гӀадамазде, жидехъе тӀехь рещтӀарал, нужеда цере рукӀаралги нужги, ай, цебе букӀараб къавм, Инжил, Таврат, Забур жидехъе рещтӀарал, нуж, цинги нилъехъе Къуръан рещтӀарал, нужедеги васият гьабула сундалъун, أن اتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила. Гьединго Юнус бин ГӀубайд, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьи, абулеб буго, жинде васият гьабейилан абураб мехалъ, дос абула цинги, жинца дуе васият гьабула Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун ва гьединго дуца лъикӀабщинаб жо гьабиялдалъунги. Хадуб абула: «فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». ТӀадегӀанав Аллагь хӀакълъунго Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀигун цадахъ вукӀуна ва гьединго жидеца лъикӀлъи гьабулел чагӀигунги цадахъ вукӀуна. Гьаб такъваялъул гӀемерал пайдаби руго рехсон Къуръаналъул аятал. Гьанже гьезулъа цо-цоял ругоха Аллагьасе мун вокьи. Къуръаналъул аят буго гьелъие далиллъунги: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب المتقين». ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьула Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи. Дуе тӀадегӀанлъи щвейги. Цинги гьелъиеги Къуръаналъул аят буго: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Нужелъ бищун тӀадегӀанал чагӀи руго Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀи. Гьединго абуна, Аллагьасукьа хӀинкъарав чи, Аллагьасукьа хӀинкъун сабруги гьабун чӀарав чиясе Аллагьас гьесда ракӀалдасин гьечӀеб бакӀалъа бищун захӀматаб хӀалалде гьоккеда гьесие нух рагьула гъобаса. Нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда абуни, нилъер гӀакълуялда цо бищун безвыходная ситуациялда ккараб бакӀалъа Аллагьас выход кьола жинхъа хӀинкъулел лагъзазе. Къуръаналъул аят буго гьединго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Щив чи вугониги жив Аллагьасукьа хӀинкъулев, Аллагьас гьесие нух рагьула. Гьаб аят рещтӀиналъе сабаб бугилан абулеб буго муфассирунаса, доб Къуръаналъул аят тафсир гьабулел гӀуламаца, гьеб аят рещтӀанила ГӀавф бин Малик АшжагӀиясул хӀакъалъулъ, радияллагьу гӀангьу. Гьасул вас вукӀуна мушрикунаца асирлъуде восун. Гьав вачӀуна цинги аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀарз бахъун, хӀакълъунгойила тушбабаца жиндир вас асирлъуде восунгила, эбелги дов васасул цӀакъ цинги РакӀ бекун гӀодила, ракӀ бакъван йигила. Дуца жидеде щибила, Бичасул авараг, амру гьабулеб?» Аварагас абулаха, гӀалайгьиссалату вассалам: «Мун Аллагьасукьа хӀинкъа, гьединго дуца сабруги гьабе. Гьебго васият дуца дурго чӀужуялдеги абе. Гьединго нужеца гӀемер гьабе рагӀаби: ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим». Гьаб рагӀаби ругоха гӀемер бищун захӀмалъиялде ккараб мехалъги, цинги мискинлъи, факъирлъи тӀаде цӀарав чиясги, гьагъаб цӀалелдеги хӀалтӀизаризе гӀемер рекъарал рагӀаби. Бокьараб захӀматаб бакӀалъ цӀакъ кутакалда жидер къуват цӀикӀкӀарал рагӀаби руго: ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим, кӀалдир нилъеца ругьун гьаризеги жал рекъарал. Къода жаниб 100 нухалъ гьаб ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим абулев чиясда Аллагьас факъру, мискинлъи хъвазе теларилаб бугоха хъван. Гьанже гьав чи тӀадвуссуна цинги рокъове, хъизаналде абула цинги: «Бичасул аварагас дидеги дудеги нилъеде васият гьабуна, нилъеца гӀемер ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьил гӀалийил гӀазим абейила». Гьалъ абула: «КигӀан берцинаб васият буго Бичасул аварагас нилъеде гьабураб, нилъеца гьеб гьабизе буго», кӀияцаго цинги гӀемер цӀалула хадуб. Гьагъаб жо сабаблъун ккезабун, аварагасул васияталда нахърилълъун доб абиялъ, дов тушбаби цо гъафурлъизе гъафурлъун, Аллагьас гъафулги гьарун дозу дов васасдаса, дов цинги тӀурун вачӀун дов асирлъуде ккаравса. Дов тӀурун вачӀунеб мехалъги цо живго вачӀинчӀогон, дов тушбабазул гӀемераб кӀудияб-кӀудияб рехъен гӀияв цевеги къотӀун вачӀуна. Гьеле гьеб мехалъ рещтӀараб жо бугилаб аят. Гьанже гьаб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бицунеб бакӀалъ букӀуна гьанже гӀемер къисаби руго гьалъул Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазул гӀумруялда лъураб баракат, гьединго гьагъадинанго бищун захӀматаб бакӀалъе ккеда Аллагьас гъорасаги гьал къватӀире рахъиялъе гӀадамал. БадигӀу Заманил абун кӀудияв гӀалимчи вукӀуна. ГьитӀинго мугӀалимасухъе дов цӀализе витӀула Къуръан лъазабизе. Досул бугеб гӀорхъолъа араб, гӀажаибаб, цӀикӀкӀараб фагьму бихьараб мехалъ, дов мугӀалимасул къотӀи ккола, рокъовеги ун цӀех-рех гьабила, гьав васасе гьаб жо киса щвараб жодай гьадинаб махщел, гьадинаб пагьму. Гьанже гъодин унеб мехалъ, гъов росдаде жаниве лъугьараб мехалъ, гъосде данде ккола цо гӀиял вехь, гӀемераб гӀиги бачун ина, гьагъаб щияб гӀиялъе жоялъул бугоина цинги кӀалдиб жо жемун, гьав намордникаллъун, гьас цӀехола дов гӀияв вехьасде гьаб щиб жойила, гьаб щайила оц абура, гьеб жо кутакалда захӀматаб жо гьечӀищила. Дос абула, захӀматаб жо бугила гьаб, амма доб гьал кваназарулеб бакӀалъе щвезегӀан гӀемераб хурхералда аскӀосан ине кколила жо, чияр боцӀи-мал гьаз кванан гуртӀизе гьабунила жинце. КигӀан захӀмат букӀаниги Аллагьасукьа хӀинкъун, дов чияр боцӀи-мал жиндирго хӀалалаб боцӀиялде жубалила хӀинкъун. Гъодаги гӀажаиблъи гьабун уна гьанже васасул рокъой, гьанже гъов вукӀуна васасул эмен, БадигӀу Заман. Цинги гъосул эбелалдеги цӀехола цинги, гьав васасе гьадинаб фагьму щвеялъе гӀилла щибила. Долъ абула, жинца вас кидаго кваназавулеб мехалъ, гъосие керен кьолеб мехалъ, цогӀаги кьечӀила какие чуриялда гурони. Гьеб мехалъ цинги бичӀчӀанила гьасул, БадигӀу Заман гьав гӀалимчиясул, гъов мугӀалимасда гьасие доб киса щвараб додинаб фагьму Аллагьасул цӀоб. Гьагъадинаб жо букӀунаха нилъеца рацӀцӀалъи цӀунани, Аллагьасукьаги хӀинкъани хӀакъикъияб куцалъ. Аллагьас хӀакъикъияб Аллагьасукьа хӀинкъи, такъваги насиб гьабеги нилъее, гьадин баракатал наслабиги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.